La Semana Santa está cada vez más cerca y este fin de semana empezamos con el Domingo de Ramos. Como parte de los preparativos, en muchos lugares, como en la Iglesia de la Soledad, ya se están llevando a cabo las novenas correspondientes. Estas son actividades religiosas que están asociadas a los preparativos para la Semana Santa en Huaraz. Recuerda que en nuestra ciudad no solamente tendremos actividades religiosas, sino también tendremos recreación y turismo. Así que si todavía estás dudando si hacer o no tu viaje, estás a tiempo de tomar una buena decisión. Viajar es invertir en bonitos recuerdos y ampliar tus horizontes. Sin duda, esta Semana Santa será espectacular, así que si tú todavía no has hecho tu reservación, todavía estás a tiempo. Somos Taruca World Travel.